kok kini adia kamangura selo kutumbu sasaku dia indah paguno elok pikirkan benar. Jika nyampanglah talompe kato putui dia tapa sojo lapang hati denai tarimo tapi ingatlah dia pasan dan kadikana kata surui pantang den manarimo. Sambui adia bapinta denai manurui jan denai disakiti jan digantung tak batal ni elo kapai sama marilakan. Jika nyampanglah talompe kato putui dia tapa sojo lapang hati denai tarimo tapi ingatlah dia pasan dan kadikana kata surui pan